Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MG TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell, like and share my videos and give me thumbs up. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Yes, so my people, and I dey shook mouth dey put for different different tori, tata, follow fofo gist wey e dey inside Naija. We dey shook mouth dey put, dey come yarn una the gist on how we dey see am. My people, this one loud o, no be small thing. Again and again, inside this Mohbad family, na wow. Things dey happen o, wetin our eye never see, wetin our ear never hear. Na from this family we dey hear everything. The matter dey long dey go, e dey long dey go. People dey wonder say wetin dey happen, why e come be say na only Papa Mohbad na im come stand for one side gidigba dey find justice. Wetin do the rest family? Wetin happen to the rest family? Una know say dem summon some of dem come outside for court, make e be say dem come talk wetin their own eye see. Person like Adura come outside come testify wetin e eye see, because im dey the house of Mohbad when things dey go wrong, when things happen, e say im dey. My people, many people dey talk say make dem leave the Black Widow, which is Wunmi, make dem leave her alone, say her hand no dey inside this matter. Una know say because of the testify wey Adura testify for court, many people come dey talk say shebi na Mohbad brother be that. E still talk against, e no talk against Adura. Say na only Papa Mohbad na im just dey push forward, dey push, dey push, dey push. The rest family, dem no push because dem dey the side of the family. My people, una know say person wey do something, you need to cover many many areas, and you need some people to dey your back so that the matter go dey sweet, and secondly, people go dey believe wetin you dey talk. Una know say if only Wunmi just stand alone, when e be say the rest family member like Adura, which is Mohbad brother, Mama Mohbad wey dey with Wunmi, if e be say dem no dey the side of Wunmi, say na the side of Papa Mohbad na im dem dey. I just dey talk am now because I just dey use my own sense, the little sense wey e be say dey for my head, I dey use am dey share the thing. Una understand? Because as the matter dey go like this, say dey talk say we dey hear am, e dey come outside like whistle. We never know the source, the truth of this matter, because the thing really weigh o, e weigh well well, my people. E weigh. People dey talk about DNA test, make dem do am, make dem do am. Some people come dey wonder say, what if the DNA test come come outside, come happen to be say, say no be the person wey everybody dey expect say e get pikin, no be e get pikin. Una know say the matter first come outside when dem say Elegushi na im get pikin. Ehen, many many, even Sam Larry own come outside. People come dey like wonder say, let's just assume say no be all those ones na im get pikin, say na person wey e dey inside family, Mohbad family member, na im come turn up say e come get pikin. Dem say because why? The way wey e be say Adura take dey follow Wunmi yansh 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 yansh, anything wey Wunmi tell Adura make im do, na im dey do. So people don dey suspect so many things. Something wey e be say mouth no fit even talk, because this kind of a thing na very bad thing. If e be say wetin we dey suspect say na truth for this matter, na very very bad thing o, because me, I no wan talk am like this. I no wan just blow am come outside. I no wan just push am comot for mouth. Make I still hold on, because some we still dey do like small small underground tatafo olofofo gist. The matter, we still dey pinch am small small, make we see whether truth dey for the matter. So this DNA test of a thing wey everybody dey shout say dem must, what of if e come happen say na person wey e dey inside the family of Mohbad na im still get the pikin? How e wan be, my people? The matter go burst o. The matter go long, because Our ear just dey hear different different chu chu chu. Una know say when truth wan come outside, na so e dey be small small. My people, make una just imagine the matter, how e go be, how e go feel. Hey, this one, we dey hear am o, but I just say make I come yarn una the gist on how the matter dey go. This thing, e dey really dey very painful to see say only one person for a whole family na im dey stand gidigba say justice, which is Papa Mohbad. The thing dey very, very painful. E no dey easy for the man because im dey feel say, in short, papa pikin dey there, which is Adura, which is the brother to Mohbad, and the mama, dem just dey follow Wunmi yansh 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 yansh. Anything wey e be say Wunmi talk, na im dem dey talk. If Wunmi cough, dem go quiet. E no suppose to be like that. As brother, as mama, una suppose join hand together with your papa and with your husband, even if e be say una no marry again. But as far say the fact still remain say na im be the father of your pikin wey e get RIP. So you suppose to stick with am, dey with am. 24/7, anywhere wey e be say e dey go, you follow am dey go that place, so that una go find justice for una pikin. But as e just dey like this, e be like say Wunmi don catapult everybody put for her own side. Everybody don dey Wunmi side, based on say na there the levels dey, na there the money dey and everything. But Mama Mohbad dey enjoy life there. So anything, even Adura sef dey enjoy life there. Person wey e be say suppose dey papa back, papa side, anything wey papa need, na im suppose to dey there. But the thing just dey make me dey, ah ah, the thing dey baffle me o, my people. How una see the matter sef? How una sef see the matter? E come be like say na only me dey see am like that. E no suppose to be like so. Adura dey with Wunmi, whether we, make I no spit am out for my mouth o, abeg. I still dey hold my mouth for wetin I hear, my people. Hey, this one, e loud well well o, e loud well well. Abeg, make I go bring another gist come. Thank you.